pawb sy'n bresennol yn y cyfarfod hwn, y bydd y cyfarfod yn cael ei gynnal o bell a'i ffrydio'n byw ar YouTube a bydd môr edrych arno fo wedyn. Gofynir i chi roi eich ffona symudol i ffwrdd a hefyd roi eich hunan ar mute os gwelwch yn dda, oni bai bod y cyfrannu gan fod y cyfarfod yn cael ei recordio. Gofynir hefyd i chi godi'ch llaw rhithiol i fyny pe bai eich yn dymuno cyfrannu neu ofyn cwestiwn ac yna i roi hi lawr wedi i chi gyfrannu os gwelwch yn dda. Na i symud ymlaen felly efo'r cyflwyniadau. Nicola Roberts, dwi fyd i'ch cadeirydd chi am heddiw. Ac os gan i ddilyn yr rhestr i pob gyflwyno eu hunan os gwelwch yn dda, gan gychwyn efo cynghorydd John Griffith. Pnawn da. A'r nesa os gwelwch yn dda? Pnawn da, Glyn Haynes, Caergybi. A'r nesa os gwelwch yn dda? Pnawn da, cynghorydd Tyrone Hughes yn Ysgybi. Diolch yn fawr iawn. A'r nesa? Pnawn da, cynghorydd Ken Hughes, Talybolion. Diolch yn fawr iawn. A'r nesa? Pnawn da, cynghorydd Vaughan Hughes, Lligwy. A'r nesa? Pnawn da, Richard Owen Jones, is-gadeirydd cynllunio ac aelod lleol Twrcelyn. Diolch yn fawr iawn. A'r nesa os gwelwch yn dda? Pnawn da, Eric Wyn Jones, cynghorydd Brofosir. Diolch yn fawr iawn. A'r nesa? Pnawn da, David Roberts, cynghorydd Brofosir. A'r nesa os gwelwch yn dda? Pnawn da, cynghorydd Ian Williams, ardal Lligwy. Diolch. A'r nesa? Pnawn da, cynghorydd Robin Williams, Ward 8. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Dyna chi aelodau'ch pwyllgor chi. Dwi hefyd yn gweld bod y deilydd porffolio yn ymuno ni hefyd. Fysach chi licio cyflwyno chi na'n os gwelwch yn dda? Ia, pnawn da, Richard Dew, deilydd portffolio cynllunio. Diolch yn fawr iawn. A gai ofyn wrth yr swyddogion i gyflwyno hunan os gwelwch yn dda? Pnawn da, enw i di Robin Jones, a fi di'r swyddog cyfreithiol. Diolch. Pnawn da, Nia Jones, swyddog cynllunio. Pnawn da, Alan Roberts, swyddog priffydd. Ben Jones, swyddog cynllunio. Diolch yn fawr iawn, dyna nhw'n swyddogion ni. Dwi hefyd yn gweld bod gynnon ni aelodau lleol yn ymuno ni. Felly, sa chi jyst licio cydnabod eich hunan. Mae gynnon ni'r arweinydd a cynghorydd Llunos Medi. Pnawn da, cynghorydd Llunos Medi, Ward Talybolion. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Aled Morris Jones. Pnawn da, aelod lleol Twrcelyn. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Alun Roberts. Pnawn da, Ward Seiriol. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Alun Mymru. Pnawn da, Alun Mymru, Eithwy. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd John Arwel Roberts. Pnawn da, aelod yn Ysgybi. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Meirion Jones. Pnawn da, Ward 8. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Brian Owen. Pnawn da, pawb. Brian Owen, Bro Aberffraw. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Dylan Rhys. Pnawn da, pawb, aelod lleol Canolbarth Môn. Diolch yn fawr iawn. Oes na rhagor o aelodau lleol os gwelwch yn dda trio ymuno ni? Bo fi di anghofio. Bob Parry, Canolbarth Môn. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Bob Parry. Rhywun arall? David Rhys yn Ysgybi. Pnawn da, bawb. Diolch yn fawr iawn i chi. Ac os na unrhyw un arall? Os dim, os na unrhyw ymddiheuriadau os gwelwch yn dda? Dim ymddiheuriadau. Symud ymlaen felly gyda datganiadau ddiddordeb os gwelwch yn dda. Neb yn datgan diddordeb? Wel, dwi'n methu yn llawer yn mewn bryd, ond dwi'n datgan diddordeb ar 7.2 am yr un rheswm o'r tro dwytha, a dwi'n perthyn agos i berchenog tu dros ffordd. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd David Roberts. Felly fyddwch chi'n reid eich hun ar mute a troi'r camera i ffwrdd tra fydda ni'n delio efo'r cais yma, ie, os gwelwch yn dda. Os na unrhyw ddatganiadau diddordeb arall os gwelwch yn dda? Ia, mae cadeirydd. Un ar y fath ar 7.2, Eric. Dim problem. Diolch yn fawr iawn i'r ddau yn chi am hynna. Gan i weld o'n. Ia, champion. Mae hynna felly wedi cael ei wneud. Os na rhagor o ddatganiadau ddiddordeb os gwelwch yn dda? Cynghorydd Aled Morris Jones. Diolch yn iawn, Madam Cadeirydd. Dwi'n datgan ar cais Christchurch Rosabol. Mi oedd na gwyn i mewn efo'r ombudsman i wneud efo'r cais yma, ond mae'r gwyn wedi cael ei ddismisio un yr ombudsman.
a dwi wedi cael caniatad i siarad ar y cais yma yn yr amgylchiadau yma, achos dwi wedi bod yn trafod hyn gyda'r monitoring officer. Diolch. Gwych, felly jyst gwybodaeth oedd hynny lle. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Aled Morris Jones. Os na'r rhagor o ddatganiadau ddiddordeb, os gwelwch yn dda? Na, gwych, champion. Symud ymlaen felly i'r rhif 3 ar yr agenda, sef cofnodion o'r cyfarfod blaenorol, sef y 5 o Fai. Os na rhywun yn cynnig bod heini'n gywir i mi, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Vaughan Hughes yn cynnig bod nhw'n gywir. Os na rhywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes yn eilio. Diolch yn fawr iawn. Cymryd felly bod na ddim gwelliant o gwbl. Pob yn hapus felly i dderbyn y cyfnodion. Gwych, mae hynna wedi cael ei derbyn. Symud ymlaen felly o'r cyfnodion ar yr 18 o Fai. Os na rhywun yn cynnig bod heini'n gywir, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes yn cynnig bod nhw'n gywir, ac os na rhywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Robin Williams yn fodlon eilio. Diolch yn fawr iawn. Cynnig felly bod heini'n gywir, ydy pawb yn cytuno? Yndi? Gwych, diolch yn fawr iawn. Symud felly efo'r ymweliadau safle ar yr 19 o Fai, os na rhywun yn cynnig bod yr cofnodion o'r ymweliad safle yn gywir, os gwelwch yn dda? Cynnig. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Robin Williams yn cynnig. Dwi'n meddwl bod cynghorydd... Sa rhywun yn eilio, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes yn fodlon eilio. Diolch yn fawr iawn. Felly, os oes neb yn deud yn wahanol, cynnig bod hynna'n gywir, ia? Gwych, cynnig bod y cofnodion yn gywir felly. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r siarad cyhoeddus. Cais 12.1 ydy'r cais cyntaf o'n blaenau ni, sef cais olweithredol ar gyfer addasu a gahanu yn plot Hy yn Lleiniog yn Penmon. Dwi am ddod ar aelod lleol syth i fewn ar hwn os yn bosib, achos dwi dan ddall ella bod o'n mynd i ofyn am ymweliad safle. Cynghorydd Alun Roberts, fysa chi licio dod syth i mewn os gwelwch yn dda? Iawn, diolch yn fawr. Fel ydych chi'n gwybod, mae y cais yma, a mae yna cais arall yn dilyn, ond ei trin y thrafod hwn ar hyn o bryd, wedi bod yn destun pryder mawr yn lleol, a hefyd wedi bod yn destun gorfodaeth. Be dwi'n galw ydy, tegwch i'r fan leol, a hefyd i'r datblygwyr y bod ymweliad safle yn digwydd, fel bod y Pwyllgor yn cael gweld yn union beth i'r datblygiad. Fe gofiwch chi fe o'na gais arall fi oedd o'ch blaen chi rhyw ddeudis yn ôl, a mi wnaethoch chi ganiatáu ymweliad safle ar gyfer y cais hwnnw. Gan bod yna ddau gais yn dilyn un ar ôl y llall, dwi'n mynd i aros fan hyn, os dwi'n mynd i ail adrodd hun, os dwi'n dweud yr union un peth efo'r cais nesaf. So dwi'n bod yn gryno ar hyn o bryd a gofyn ymweliad safle os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn am fod yn gryno yn fanna. Mae'r cynnig felly gan yr aelod lleol yn gofyn i ni fynd am ymweliad safle fel Pwyllgor. Os na rywun yn fodlon cynnig mynd am ymweliad safle os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, da chi'n cynnig yndych? Diolch yn fawr iawn. A Cynghorydd Robin Williams, dwi'n meddwl yn eilio. Dyna'n gywir? Neu, cywir. Diolch yn fawr iawn. Felly, ni syth i bleidlais felly am ymweliad safle os gwelwch yn dda. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu'n erbyn ymweliad safle os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn? In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes, o blaid neu'n erbyn? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Vaughan Hughes, o blaid neu yn erbyn? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owain Jones, o blaid neu'n erbyn? O blaid. Cynghorydd David Roberts, o blaid neu'n erbyn? O blaid. A Cynghorydd Ieuan Williams, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? Ymddiheuriadau, Cynghorydd Eric Wyn Jones hefyd, o blaid neu'n erbyn? Yn aiddo. O blaid. Diolch yn fawr iawn. O just i mi am eich anghofio chi fanna wan dweud, mynd rhy sydyn. Diolch. Mae'r penderfyniad felly wedi wneud bod ni'n mynd am ymweliad safle. Felly gai ofyn i'r siaradwr cyhoeddus os fysa nhw fodlon dod yn ôl yn arach ni mis nesaf ar y cais mas gwelwch yn dda.
Symud ymlaen felly efo cais 12.2, sef cais llawn ar gyfer trosi'r adeilad allanol i fod yn uned gwyliau yn yr outbuilding rhif 1 Lleiniog yn Penmon. Yn yr un modd, dwi'n siŵr bod cynghorydd Alun Roberts yn mynd i ofyn am ymweliad safle i hwn hefyd. Felly gai dod â chi syth i fewn os gwelwch yn dda. Diolch unwaith eto. Dwi'n meddwl byddai'n fyrach ac yn fwy crynog os dwi'n misio ail ddeud fy hun naturiol. Am yr un rheswm a ddweudais i chydig munudau nôl, mi fyswn i'n gofyn i'r Pwyllgor ystyried wneud ymweliad safle ar safle hwn, gan bod nhw ar yr un gan o dir. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r aelod lleol unwaith yr hagor yn gofyn o sani ar ymweliad safle. Os na aelod o'r Pwyllgor yn fodlon cynnig ymweliad safle, os gwelwch yn dda. Cynghorydd Robin Williams yn cynnig, diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn eilio tro yma, ia? Diolch. Ie. Na fo, os tos na'm cynnig arall felly, na ni syth ymlaen efo'r bleidlais, sef un o fynd ar ymweliad safle. Cynghorydd John Griffith, ydych chi o blaid neu yn erbyn ymweliad safle, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu yn erbyn? In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Cynghorydd Richard Owain Jones. O blaid. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Cynghorydd Ian Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae'r penderfyniad felly fyddan ni'n mynd ar ymweliad safle. Unwaith yr hegor gai ofyn wrth y siaradwyr cyhoeddus ymuno ni fis nesa. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly efo cais nesa, sef cais 12.5, sef cais llawn ar gyfer cadw y strwythur presennol a parhau ar gwaith o godi uned gwyliau ynglŷn â'r gwaith cysylltiedig ar dir yn Bryngollan Newydd yn Llanachymedd. Yn yr un modd, dwi'n meddwl bod yr cynghorydd lleol Ken Hughes ella eisiau gofyn am ymweliad safle. Felly gai dod ar cynghorydd Ken Hughes yn syth i fewn os gwelwch yn dda. Ie, diolch yn fawr cadeirydd. Ie, fyswn ni yn hoffi i'r Pwyllgor gytuno ymweliad safle, deud y gwir. Dwi'n meddwl fysa ma'n teisiol unigol dros llygad yn hunan cyn dod i benderfyniad. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r aelod lleol ag aelod o'r Pwyllgor cynghorydd Ken Hughes wedi cynnig ymweliad safle. Os na rhywun yn fodlon i eilio fo, os gwelwch yn dda. Cynghorydd John Griffith yn fodlon i eilio fo. Diolch yn fawr iawn. Na ni symud yn syth ymlaen efo'r bleidlais felly. So, cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu yn erbyn mynd ar ymweliad safle os gwelwch yn dda? In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Cynghorydd Richard Owain Jones. O blaid. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Cynghorydd Ian Williams. Blaid. A cynghorydd Robin Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Felly, unwaith yr hagor, gai ofyn wrth yr siaradwr sy'n gefnogol fod yn ôl mis nesaf i anarch y Pwyllgor os gwelwch yn dda. Symud ymlaen felly gyda'r agenda. Sori, mae'n cadeirydd. Ymddiheuriadau. Mae'n drwg gen i, sori. Ar gyfer y cais yma a'r ddau gais blaenorol, am na ymweliadau rhithiol fyddan nhw, ydych chi, neu ydy'r aelodau lleol, neu hynny sydd wedi cynnig ag eilio, isio'r swyddog fydd yn mynd yna i dynnu lluniau tynnu fideo i roi sylw arbennig i rhywbeth pwrpasol ar gyfer eich ymweliad chi. Diolch. Gwych. Os ydyn nhw, gai ofyn wrth yr aelodau lleol i gysylltu'n uniongyrchol efo'r adran gynllunio i reid rhagwybod iddyn nhw o flaen llaw, ia? Gwych. Diolch yn fawr iawn am hynna. Symud ymlaen felly, cais 7.1, sef cais olweithredol ar gyfer codi modurdy ar tir ger Bron Castell yn Llanfair yng Nghonwy. Ydw i'n gywir yn meddwl bod yn aelod lleol ni cynghorydd Llunos Medi eisiau deud gair sydyn ar hwn os gwelwch yn dda? Ie, diolch. Diolch i fod yn ôl ar ôl y cyfarfod dwytha. Gen i jyst chydig o bethau, achos yn amlwg mae'r adroddiad wedi i'w ddiweddaru, ac o'n i jyst eisiau rhoi ryw chydig o eiliadau. Mae'n bwysig i mi gychwyn yn dweud nad oedd y gwrthwynebydd yn anghytuno i'r caniatâd gwreiddiol am y tŷ sydd wedi leoli yna, achos gafodd hynna i ddeud yn ystod y cyfarfod dwytha, ac o'n i jyst eisiau gwneud yn glir heddiw bod yr teulu, y Bron Castell yn falch o weld teulu lleol wedi mynd i fod yn ymgartrefu yn agos iddyn nhw. Dwi jyst yn yr adroddiad, mae'n bwysig hefyd bod fi yn nodi bod yna chydig o bethau dwi jyst eisiau tynnu sylw ar. Mae'n rhaid i chi gofio bod y garej yma yn ôl weithredol a wedi symud 10 metr yn ôl, ond hefyd yn ei faint wedi cynyddu'n ei uchder a'i led.
A mae yn yr adroddiad yn cydnabod bod o'n edrych dros Bron Castell sydd yn rhyfedd bod oedd i ddeud yn un paragraff ond yn bellach i lawr yn dweud nad ydy yn cael effaith andwyol ar amwynder yr eiddo cyfagos. Yn y rhestr o faterion yn fanna sydd wedi i rhestru'r aflonyddwch ydy'r diryniad y sŵn, y llwch, sbwriel dreiniag. Does ddim cydnabyddiaeth wedi bod i preifatrwydd ac ysgodi'r hael, a dwi yn meddwl bod o'n andros o bwysig heddiw bod chi yn cofio'r ymweliad safle gafodd chi a'r effaith andwyol mae'r adeilad yma'n gael ar breifatrwydd y teulu Bron Castell ac hefyd y cydnabyddiaeth bod o'n cysgodi'r hael o'r gardd am gyfnod hefyd, a mae yna reoliadau cynllunio i ddiogelu bobl o ran hynny. Ond mae o hefyd yn sôn yn dweud bod ni fydd mwyafrif yr ardd sy'n gwasanaethu Bron Castell yn cael ei effeithio arno fo, ond eto does ddim esboniad o'r llethwyr sydd ar yr ardd a bod y gardd ddim yn gardd fflat, a mi nath yr gwrthwynebu trio esbonio hwnnw yn chi yn yr cyfarfod dwytha. Wrth i chi ddarllen yr adroddiad, diolch yn cyd-fynd â y gwir y sefyllfa yna o ran y gardd. A gai jyst deud hefyd fel Pwyllgor bod fi'n gwerthfawrogi fawr iawn achos mae o'n deud efo yma bod y materion da chi wedi codi fel aelodau yn ystyriaethau sy'n cael eu cydnabod fel ystyriaethau cynllunio dilys, a gai ofyn i chi heddiw, mae hwn yn achos sydd yn creu tristwch cais cynllunio wedi cael ei gymeradwyo cefnogaeth llawn i'r teulu yma gartrefyn Llanfair yng Nghornwy. Yn anffodus mae symud y garej yn cael effaith andwyol ar deulu lleol arall a bod diffyg parchu'r drefn cynllunio yn golygu hefyd nad ydy'r unigolion yma wedi cael yr un modd eto i wrthwynebu fel sa'n ni'n dymuno i wneud fel mae'r deddf cynllunio yn rhoi yr hawl i bobl wneud hefyd. Felly, jyst ar ychydig o'r eiriau yna, jyst erbyn arna chi i gadw at eich barn gwreiddiol yn yr cyfarfod blaenorol. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Oes gyn aelod o'r Pwyllgor gwestiynau i'r aelod lleol os gwelwch yn dda? Os ddim, felly gai ofyn i'r swyddog ddod yn syth i fewn os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr, ia. Mi gafodd y cais yma i wrthod gynnoch chi fis dwytha'n groes i argymhelliad y swyddog oherwydd bod chi'n credu bod y garej yn leoliad presennol yn cael effaith newidiol ar wyndera'r anedd cyfagos. Mae'r adroddiad wedi ddarparu i chi mewn ymatab i'r rhesymau gwrthod, a mi welwch chi o'r adroddiad hwnnw bod y swyddog yn parhau o'r farn nad ydy'r datblygiad cyndrwg ag arwain at wrthodiad a bod materion o bryder mewn perthynas ag effaith ar gymdogion wedi cael eu llenyaru fel rhan o'r cais. Dwi'n tynnu'ch sylw chi at lythyr yn y pecyn sydd wedi ddarparu chi gan yr ymgeisydd sydd yn cefnogi'r cais. Mi gofiwch chi'r ymgeisydd a'r gwrthwynebydd a chanarchu yn y Pwyllgor fis dwytha argymhelliad o ganiatáu sy'n parhau heddiw. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Oes gyn aelodau'r Pwyllgor unrhyw gwestiynau os gwelwch yn dda? Neb efo cwestiynau? Oes na rywun yn fodlon rhoi cynnig felly os gwelwch yn dda? Cynghorydd John Griffith. Ia, os gael ei chydig o'ch sylwadau gychwyn, jyst i atgoffa'r Pwyllgor beth ni wedi trafod mis dwytha. Fel da chi'n cofio mis dwytha, mae yna newid sylweddol i'r cais gafodd ei ganiatáu yn wreiddiol. Mae'n 10 metr yn pellach nôl ac yn fwy o ran hyd a lled ac ychdar. Mae'n o'n llawer agosach i gefn i tŷ Bron Castell, mond ychydig o fodfeddi at y ffin. Oherwydd y newidiadau, mae'n amlwg yr oedd angen caniatâd ychwanegol, ond dewisodd yr ymgeisydd peidio wneud hynny, nes ymwriad yr adran gofodaeth, gan hefyd peidio ac yn gynghoriad perchenog Bron Castell. Gwelsom yn glir o'r ymweliad safle fod y modurdy hyd yn oed heb ei orffan yn anfarth ac yn rhoi cysgo drost ac i gymaru efo tŷ Bron Castell
sy'n gymarol fychan. Drwy'r ffinast ar yr ochr, ydy ffrostio lle mae'n dal llecho gola dros Bron Castell, yn mynd a dŵad i'r modurdy gyda'r agosatwydd i Bron Castell yn golygu colled preifatrwydd. Fel dan yn gwybod nad oes neb efo'r hawl i gadw golygfa, ond mae gan pawb hawl i breifatrwydd. Yn amlwg mae maint lleoliad y defnydd yr agosatwydd, y sŵn o mynd a dŵad, a'r gor-edrych o'r modurdy yn bendant o amharu yn sylweddol ar fwyndera a phleser byw yn breifat i bresylwyr Bron Castell. Mae'r plot, fel da chi wedi gweld, y tŷ newydd, yn eitha mawr, reit sylweddol sy'n ni'n dweud, digon o le a llawer mwy addas i osod modurdy o'r fath, heb ymharu dim ar Bron Castell. Yn groes wrach i'r adroddiad y swyddogion, dwi dal o'r farn bod polisi PCF2 o'r cynllun datblygu lleol ar y cyd yn berthnasol, gyda'r meini prawf yn nodi y gwrthodir caniatâd cynllunio lle bod ar datblygiad arweithedig yn cael effaith andwyol ar iechyd diogelwch neu fwyndera trigolion lleol, neu defnyddiad tir ac eiddo arall, neu gymeriad yr ardal, ac o weddill y dewisiadau andwyol gallwn ystyried oherwydd aflonyddwch, sŵn, ac mathau eraill o niwsans. Ac am y rhesymau mi egluro, dwi'n cynnig ein bod yn gwrthod y cais ôl-weithredol yma. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd John Griffiths felly yn cynnig bod ni yn gwrthod y cais yma. Cynghorydd Ken Hughes. Ia, diolch Mary Gadeirydd. Ia, dwi'n gytuno efo ddau siaradwr blaenorol a dweud y gwir yn onest. Mae hwn o'n blaena ni hefo angen a dweud y gwir. Does ydi leoli yn y lle iawn yn y lle cyntaf, so ni ddim yn y fan yma heddiw. Dwi yn cytuno bod o yn effeithio yn negyddol ar fwynderau yr drws nesaf, a felly dwi'n hapus i eilio, John. Diolch yn fawr iawn. Felly mae gynnon ni gynigydd ag eilydd i wrthod y cais yma. Os gynnon ni gynnig arall os gwelwch y dda? Os ddim felly, na ni symud ymlaen efo'r bleidlais, sef un o wrthod yr caniatâd yma yn groes i argymelliad y swyddogion, ia? Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn gwrthod y cais yma os gwelwch y dda? Yeah, refuse. Diolch yn fawr iawn. O blaid neu yn erbyn gwrthod cynghorydd Trevor Lloyd Hughes? Gwrthod. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Vaughan Hughes? Gwrthod. Cynghorydd Richard Owain Jones? Ia, gwrthod. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones? O blaid yr fath am isbetha. Okay. Cynghorydd David Roberts? Gwrthod. Cynghorydd Ieuan Williams? Gwrthod. A cynghorydd Robin Williams? Gwrthod. Mae'r cais yna felly wedi cael ei wrthod. Dim ond i jecio efo'r swyddog a'r twrna, ydy'r rhesymau wrthod yn glir ac yn deg? Ydy, diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Felly, symud ymlaen felly gyda'r cais nesaf ar yr agenda, sef cais 7.2, cais ôl-weithredol ar gyfer cadw gwaith periannag o greu llai'n caled a defnydd storio amaethyddol a defnydd datblygiad a ganiatáir fel safle cys car ynghyd â chadw'r addasiadau a wnaed i'r fynedfa i gerbyda a'r dir yn Cae Prydderch yn Llanfair Pwll. Dwi o dan all bod yr aelod lleol cynghorydd Meirion Jones eisiau siarad ar y cais yma. Ga i ddod ar aelod lleol i fewn os gwelwch yn dda? Diolch, Madam Cadeirydd. Dwi'n aros i rwy'n sydd efo diddordeb. Ymddiheuriadau. Cynghorydd Eric Wyn Jones?
chi sy'n rhaid hwn os ta be ta fi? Chi. Da chi angen reid eich sŵn i ffwr a reid y camera i ffwr a gadael y cyfarfod mae'n ei ofyn. Na fo. Diolch yn fawr iawn. Ga i ofyn i'r aelod lleol barhau felly os gwelwch yn dda. Diolch Madam Cadeirydd. Yn gyntaf, a gael ddiolch i chi fel Pwyllgor am eich penderfyniadau mis dwytha. Mae'n siŵr i chi gofio beth wedais i yn y cyfarfod diwetha nad yw'r cyfnodion yn ailadrodd air am air. Heddiw, os dwi'n dall, ond un mater sydd ger bron, sef y fynedfa a'r addasiadau, sef y cais ôl-weithredol hwn. Dwi'n mynd i ailadrodd rhai o sylwadau nes i wneud mis dwytha. Soniodd un cymydog i'r safle am y traffig sy'n pasio'r safle, sef ar hyd briffordd A5. Diwedd wythnos diwethaf, cyfrodd y wythnos diwethaf cyn y cyfarfod diwethaf. Cyfrodd mewn cyfnod o chwarter awr, 88 o gerbydau yn pasio, ac mewn ail cyfnod o chwarter awr, 95 o gerbydau. Dywedodd y cymydog wrthyf bod ymddygiad o'r ymgeisydd a'r cais hwn yn sarhad ar y cyngor wrth anwybyddu'r rheolau cynllunio a chario ymlaen ei ffordd ei hun. Os caniateir y cais hwn, bydd yn agor y giat i bob ffarmwr wneud car boot sale. Wedyn, yn yngeiriau fi'n hun, wrth gwrs mae angen gwneud yn glir rhwng y datblygiad ei hun a'r ffaith mae cais ôl-weithredol ydi o. Mae angen ystyried natur neu sylwedd y cais, beth bynnag y broses. Rhaid i mi gyfeirio at yr argymellid i ganiatáu'r fynedfa. Mae'n siŵr y byddai pob cae amaethyddol a'r Ynys Môn ac ymhellach yn gallu manteisio o gael mynedfa lletach. Nid ydyw hynny yn reswm am ganiatáu cais tebyg na'r cais hwn. Hefyd, fel y dywedodd gwrthwynebydd arall, mae edrychiad y fynedfa fel yn diwydiannol, nid i gau a hynny ar gyrion pentref. Ga i gyfeirio yn arbennig at rei sylwadau yn yr adroddiad presennol cyfredol. Mae'r adran gynllunio'r cyngor yn derbyn bod y giatiau a'r ffensys sydd wedi eu codi ar y safle yn fwy cadarn ac yn fwy na'r giat amaethyddol blaenorol. So maen nhw'n derbyn hynny. Y paragraff nesaf maen nhw'n dweud, tynnu'r sylw'r aelodau at y ffaith bod ffensys tebyg wedi eu gosod mewn lleoliadau cyfagos eraill ger y safle megis y maes parcio sy'n gwasanaethu'r archfarchnad co-op cyfagos a therfyn James Pringle Weavers sydd hefyd i'w weld o fannau penodol. A wedyn, y paragraff wedyn, rydym yn parchu'r materion a godwyd wrth wynebu'r fynedfa i gerbydau. Mae'r awdurdod cynllunio lleol yn derbyn y gellid dod i farn wahanol ar y mater. Ond ga i fynd yn ôl at y busnes y ffensys yma. Pen nes i ddarllen yr adroddiad, haid mi fod yn hollol onest, doeddwn ni ddim yn adnabod y lle fel hynny. Ac nes i fynd allan y noson honno i fynd i weld, o'n i'n meddwl bod fi'n nabod y lle, ond nes i fynd allan i edrych ar y lle a tynnu lluniau. Does ne... Yn eco, nes i, fel dwi'n dweud, cymryd lluniau. Pam bod eco? Dwi'n siŵr iawn, os oes rhywun efo ffôn symudol neu rhywbeth dal ymlaen, nwch chi jecio'r enw i ffwrdd os gwelwch yn dda, a cynghorydd Meirion Jones, bod na dipyn o eco, da ni dal i glwad, chi'n berffaith clir wedyn, gwch chi barhau. Oce, wel, da chmod, chi sy'n gwybod am Llanfair Pwll, da chi'n mynd trwy'r pentre, a da chi'n dod at y stesion a safle Pringle. Does na ddim ffens o flaen y safle yna, a deud y gwir, wal bach sydd yna, a wedyn y carpac, a wedyn yr adeilad Pringle. Os da chi'n cofio, yr unig ffens sydd yna ydy'r un sydd yn rhedeg o'r stesion ar hyd gefn yr adeilad. A be sydd tu hwnt i'r ffens yna ydy'r rheilffordd, sef yr rheilffordd, y brif rheilffordd mwy na lai o Lundain i Werddon. So, diolch yn syndod bod yna
ffens sylweddol ar gefn y safle, ond does na ddim byd rhwng y ffens yna a'r ffrynt, sef tua faint dio, 150 o lathenni 200. Cerwch ymlaen wedyn, da chi'n pasio y carpac ychwanegol i Pwyllgor, a da chi'n dod at safle co-op. Eto, does na ddim byd sylweddol ar flaen y safle honno. Mae yna fynedfa i'r loris ac yn y blaen, ac i rei ceir yn y lle cyntaf. Chi'n mynd pasio ymlaen ac mae'r brif fynedfa. Eto, yr unig beth o sylwedd ydy'r ffens yn y cefn. Does na ddim byd yn y ffrynt. Da chi'n dod at y cais yma, ac mae gennych chi y ffens a'r giat, fel dwi wedi dweud yn eisoes, yn edrych yn ddiwydiannol. Be dwi'n synnu yn fwy ydy mae cynllunwyr o be dwi ddallt yn cymryd i ystyriaeth y natur yr datblygiad. Os oes gennych chi retail park, does gennych chi ddim industrial park, maen nhw yn bethau hollol wahanol. Mae'r classes order, use classes order, yn datgan o wahanol bethau yma. Enghraifft, mae retail yn A1, sef Pwyllgor a co-op. Dydy hwn, y safle yma, yn bendant ddim yn retail be bynnag arall ydi o. Os ydy'n diwydiannol, mae o'n B2, ac os ydy'n storfa, mae o'n B8, ac os ydy'n un ohonyn nhw, mae o'n swyau generis, sef dosbarth ar ben ei hun. Ac gallwch chi'n newid o un neu llall, fel liciwch chi, mae yna reolau pendant rhwngthyn nhw. So felly dwi'n mynd dall pam bod y swyddog yn defnyddio hynny i ddefnyddio cymharu fale efo orennau efo bob parch. Os da chi ddim yn derbyn ymhoenti efo hynny, dwi'n mynd i gorfod gofyn i chi ohirio'r mater ac i gael ymweliad safle. Oherwydd mae o yn ymhoeni fi bod yna baragraff tebyg i hynny yn cael ei roed i mewn i'r adroddiad. Felly, o ystyried be ar ei cael ei wneud mis dwytha a mis yma, dwi'n gofyn i chi wrthod y cais yma. Diolch. Diolch yn fawr yn fanna i'r aelod lleol. Dwi'n bod cyn rhywun gwestiynau i'r aelod lleol. Mae gen i un os yn bosib. Dim ond checio o ran y gymuned leol, ydyn nhw'n erbyn, sef y ffaith bod y fynedfa wedi lledu, ta'r ffaith bod y giatia a'r ffensys diwydiannol mae wedi cael ei gosod, ta di'n fatar o'r ddau os gwelwch yna? Mae o bob peth. Mae o bob peth. Bob peth ar ei cael ei wrthod tro dwytha a tro yma. Ia, mond i weld com bod o mwy derbyniol i gael y fynedfa wedi lledu fel sy'n digwydd yn aml i le, ond bod yr giatia mawr a'r ffensys ella ydy'r... Ond mae bob dim meddach chi, yndi? Yndi, mae'r lleol, yr fynedfa wedi cael i'w lledu yn sylweddol, ac mae hynny'n ei hun yn wrthynebus i bobl. Oce, gwych, diolch am egluro hynna. Os na'r rhagor o gwestiynau i'r aelodau lleol, os gwelwch y dda? Os dim felly, gai ddod o'r swyddog yn syth i fewn? Ie, diolch yn fawr iawn. Mi gafodd y cais yma i wrthod yn ei gyfanrwydd gynnwch chi mis dwytha bod yr argymhelliad wedi hollti i wrthod y wyneb calat sydd wedi osod ar y tir ond i ganiatáu y gwelliannau i'r fynedfa. Mewn ymateb i'ch penderfyniad chi fel Pwyllgor, mae'r adroddiad ysgrifenedig wedi ddarparu a mi welwch chi bod y swyddogion dal yn parhau hefo argymhelliad o ganiatáu mewn perthynas ar fynedfa. Mae'r fynedfa wedi cael ei lledu i 7.7 metr o led, a mae'r adran brifffyrdd ac adran brifffyrdd Llywodraeth Cymru yn fodlon bod y gwelliant yna yn rhoi gwelliant sylweddol i ddefnyddwyr y fynedfa a'r ffordd gyfagos. Mi oedd gynnwch chi bryder wrth gwrs bod y giatia'r ffens sy'n ffinio'r safle yn ddiwydiannol yr olwg yn hytrach nag yn amaethyddol. Mae yna farn gwahanol wedi cael ei ddatgan heddiw, ond mae'r adroddiad yn rhoi asesiad i chi o beth sydd yn yr ardal o gwmpas y safle
a dod i gasgliad na tos a ddim ystyriaeth bod y ffens na'r giatia allan o'i lle yn y cyd-destun yna. A mae'r lledur fynedfa, fath dwi'n dweud, yn wylliant o ran diogelwch. Tydi'r elfennau hyn o'r datblygiad ddim wedi cynnwys yn y rhybudd gorfodau sydd wedi weini ar y datblygwr. Mae'r argymhelliad ar y cais yn parhau i wrthod yr wyneb calad, ond i ganiatáu lledur fynedfa a cadw'r giatia ar ffens am yr rhesymau sy'n cael ei nodi. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, os gwelwch yn dda, neu sylwadau? Cynghorydd Trefor Lloyd Hughes, ydych chi'n codi'ch llaw? Wel, iawn. Dwi methu dall sut mae'r swyddogion, a dwi'n mynd i bai o'r swyddogion, fi sydd eich ddim yn dall digon, sut ydych chi'n medru splitio y ddau yma i fyny. Enghraifft, os a gais am y ddau, mae wedi cael ei wrthod o weithredol, felly, os oes rhywun yn rhoi taliad i fewn am cynllunio, os a ddau daliad i cael ei wneud fan hyn, ta dim ond un. Os da chi yn gweld o lle dwi'n dod o, mewn un adag da chi'n dweud bod yna gwrthod yr mynedfa, bod ni yn cytuno fo'r mynedfa, ac fel arall yr cae. Dwi'n hollol cytuno fo'r cae, mae hwnna yn ôl weithredol, ond efo'r giat, beth sy'n pwysio fi, a dwi'n bod yn meddwl ers mis dwytha fod yn oes, sut ydych chi yn wahanu rhwng y ddau, y giat a hynna. Dwi'n gweld bod gwelliant yn y giat, ond fel ydych chi'n dweud fi sy'n y ddiweddar yma yn sbio, a ddim digwydd pasio o'n i. Ac mae haid mi ddeud mae'r giatia ddim rei ffarm di hynna, rei diwydiannol, e-bos nag o'n i bai, ond dyna'n hymladau fi ar hyn o bryd. Diolch yn fawr iawn. Ia, dwi'n meddwl beth ydych chi'n drio ddeud ydy fel arfer, da ni'n delio efo ceisiadau cynllunio yn ei gyfawnrwydd fel maen nhw'n cael ei reid o'n blaenau ni dydyn. Ia, diolch. Ga'i da swyddog i fewn os gwelwch yn dda? Ia, diolch yn fawr. Mi ydyn ni fel rheol yn rhoi un argymhelliad i chi, ond mae o'n briodol lle mae amgylchiadau yn caniatáu i hollti argymhelliad. Yn yr achos yma, mae gennych chi ddau elfen ar wahân i'w gilydd mewn ffordd, bod nhw wedi cyfuno fel un cais cynllunio, a mae ffïoedd ar geisiadau cynllunio yn cael ei gweithio allan ar beth i'r natur y datblygiadau yn eu cyfanrwydd. Mae'r elfennau yn medru cael ei gwahanu. Mae'r wyneb calad yn sefyll ar ben ei hun, a mae modd i'r fynedfa a'r giatia a'r ffensys sefyll ar ben ei hunan. Wedyn, lle mae yna elfen yn dderbyniol ac elfen yn anerbyniol, mae modd yn yr achos yma oherwydd natur y datblygiad medru holli'r argymhelliad sy'n cael ei roi i chi. Diolch yn fawr iawn. Gobeithio bod hynny wedi rhaid dipyn bach o eglurhad i chi cynghorydd Trefor Lloyd Hughes a gweddill aelodau'r Pwyllgor. Oes yna rhagor o gwestiynau neu sylwadau os gwelwch yn dda? Cynghorydd Robin Williams. Ia, diolch yn fawr iawn, Madam Cadeirydd. Dwi wedi gwrando yn astyd ar beth sydd wedi cael ei ddeud ynglyn â'r busnes yma o hollti y cais gwreiddiol yn ddau. Dwi'n meddwl na'r piti yn fama ydy nad ydy o ddim wedi cael ei hollti yn dri a bod yn berffaith onest. Y cae, y fynedfa, a'r ffensys a'r giat. Gyda bob dyledus barch i'r datblygwr, os da ni'n mynd i fyny bod y cae yma yn cael ei roi yn ôl at ddefnydd amaethyddol. O'n i bai bod yn mynd i gadw giraffs ar y cae yna, does a ddim angen ffens o'r fath yna arni hi. Dwi wedi pasio heibio yna ddwywaith dair ers y cyfarfod dwytha, a does na ddim byd yn edrach mwy allan o'i le na'r ffens na a'r giat. A mi oedd hi'n syndod i fi ddarllen yr adroddiad sydd wedi cael ei ddiweddaru. A y cymhariaeth yn trio cael ei wneud rhwng y ffens yma a'r ffens sydd yn rhedeg tu cefn i Pringles a tu cefn i Co-op fel sydd wedi cael ei sôn amdan gan cynghorydd Meirion Jones.
Achos da ni sôn yn fama am ffens sydd ar ochr y lôn, dim ffens sydd yna i arbad pobl rhag medru mynd ar y rheilffordd. Dwi felly heddiw yma, a mi fyswn ni, mae rhaid i mi gyfaddaf, mi fyswn ni wedi bod yn barod i ella newid y safbwynt petai yr mater wedi cael ei hollti yn dri. Mi fyswn ni wedi bod ella yn barod i gytuno i gadw'r fynedfa fel ag y ma hi. Ond, gan bod yr swyddogion wedi penderfynu bod yr ffens a'r giat yn un hefo'r fynedfa, mae rhaid i fi unwaith eto mis yma gynnig bod ni yn gwrthod y cais yma yn ei gyfanswm oherwydd bod yn mynd yn groes i polisi P-cyff 2 a P-cyff 3. Mae P-cyff 3 yn deud, na i ddallan y Saesneg, all proposals will be expected to demonstrate high quality design which fully takes into account the natural, historic and built environmental context and contributes to the creation of attractive, sustainable places. Wel, mae'n wir ddrwg yn ni, does am byd yn attractif na deniadol amdan y ffens a'r giat yma. A gan bod heini wedi cael ei byndlo mewn hefo'r fynedfa, dwi'n cynnig, fel nes i mis dwytha, bod y cais yma yn cael ei wrthod yn ei gyfanrwydd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Mond i fod yn glir, os na modd cael barn gen y swyddog ar cyfreithwyr bod rhaid gwrthod hwn yn y modd yna, ta os na modd gynnon ni fel Pwyllgor i gynnig, fel mae cynghorydd Robin Williams wedi dweud, bod ni'n gadael y fynedfa o ran y lled, ond bod yr giatia a'r tir ei hun yn cael ei wrthod. Mae modd i chi hollti 3 ffordd os nad yna y ffordd â chi'n dymuno ar gymhelliad sydd wedi cael ei roed i chi. Mae'r swyddogion o'r farn bod y giatia'r ffensys a lledu'r fynedfa yn dderbyniol, ond os ydy'r Pwyllgor o'r farn bod lledu'r fynedfa enghraifft yn dderbyniol, ond y giatia'r ffensys ddim, mae modd i chi hollti y penderfyniad ymhellach na sydd wedi i gynnig i chi yn yr argymhelliad sydd ger bron. Diolch yn fawr iawn. Ga i ddod ar cynghorydd Robin Williams felly yn ôl yn dilyn y cyngor yna, sgwylwch le? Ia, iawn, diolch yn fawr iawn, a diolch am y cyfarwyddyd yna ar y sail yna felly, ta mi na i newid yng nghynnig, a hynny ydy bod ni yn derbyn bod y fynedfa, a dim ond y fynedfa fel ag yma hi yn dderbyniol, tydi'r ffensys na'r giat ddim yn dderbyniol, a bod na amod neu beth bynnag yn mynd i mewn i ddeud bod rhaid tynnu'r ffensys a'r giat o'na, a rhoi ffens a giat mwy traddodiadol i mewn yn ei lle nhw, a hefyd bod ni'n gwrthod yr datblygiad ar y cae ei hun, wedyn dwi'n hapus i newid y cynnig ar sail hynny. Diolch yn fawr iawn. Felly mae yna welliant ger yn bron ni, sef un o wrthod y llain calad, wrthod y ffensys a'r giatia, ond caniatad lledu'r fynedfa. Os na rhywun yn fodlon eilio'r cynnig yna, os gwelwch y dda? Dwi'n fodlon eilio hynna. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owen Jones yn eilio. Mae ddrwg iawn gyda fi, cynghorydd Meirion Jones, am bod chi'n aelod lleol, sgynna fi'm hawl i ddod â chi nôl i fewn, mae'n ei ofyn. So mae rhaid i mi ofyn i chi bod distaw am ychydig os gwelwch y dda. Ymddiheuriadau am hynny. Deirydd, ga i ofyn cwestiwn? Cwchtad, cynghorydd Ian Williams. Y cynnig gan y cynghorydd Robin Williams oedd gadael lled y fynedfa fel ag y mae o, ond i roi giat amaethyddol, ie? Ia, dwi'n meddwl na dyna sy'n gywir. Giat amaethyddol, rhywbeth mwy traddodiadol i'r ardal, ac felly bod ni'n gwrthod y llain calad a gwrthod yr giatia a ffensys presennol, ia? Iawn, so'r unig wahaniaeth rhwng be oedd yna cynt ac be fydd yna yn y dyfodol ydy lled y fynedfa. Ia, cywir. Ia. Oce, diolch. Oce, felly mae gynnon ni gynigydd, mae gynnon ni eilydd. Os na gynnig arall os gwelwch y dda gyn aelodau'r Pwyllgor? Oce, na i gymryd felly y gwelliant fel y gyma hi, sef caniatau, mynedfa, lletach, ond gwrthod y ddau beth arall. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu yn erbyn hyn os gwelwch y dda? Mi ystyried o wahanol mis dwytha, gwrthod y cae, ond cefnogi'r mynedfa. Dwi'n deall y pwynt mae Robin Williams yn rhoi, a dwi'n cytuno fo,
madd o allan o gymeriad efo'r ardal. Felly, o blaid y gwelliant, felly. O blaid y gwelliant, ynddo. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch dda? Yeah, for the same reasons as Councillor Griffiths just gave, I'm in favour of Robin Williams' amendment. Diolch yn fawr iawn, thank you. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Cytuno efo cynghorydd Robin Williams. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. Ie, cytuno bod am bod wedi holli'n dri, tas o ddim, felly sy'n mynd fel arall, ond cytuno. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Vaughan Hughes. Ie, o blaid y gwelliant, tebyg o'r iawn o frwdfrydedd yn o blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams. Ie, fel Vaughan, dim llawer o frwdfrydedd, ond o blaid, diolch. Diolch yn fawr iawn. Felly mae hwnna wedi cael ei basio. Na i just checio fo'r swyddog y twrna. Di bob dim yn iawn efo hwnna, ta di o'n gorfod dod yn ôl ger bron? Na, mae hwnna di'r penderfyniad rwan. Diolch yn fawr. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Na fo, champion. Gai ofyn wrth cynghorydd David Roberts a cynghorydd Eric Wyn Jones dod yn ôl i fewn, os fedri rhywun roi negas i'r rhybuddio nhw bod y pwyllgor yn cychwyn yn ôl, os gwelwch yn dda? A ni jyst rhaid chydig o funudau iddyn nhw gael ail ymuno ni, os gwelwch yn dda, ia? Helo. Diolch yn fawr iawn, croeso nôl cynghorydd David Roberts. Just disgwyl wan ydy cynghorydd Eric Wyn Jones hefyd wedi ail ymuno ni, os gwelwch yn dda? Os na rhywun yn medru cadarnhau bod nhw wedi cysylltu fo cynghorydd Eric Wyn Jones i ddod yn ôl, os gwelwch yn dda? Os na rhywun wedi cysylltu â cynghorydd Eric Wyn Jones, os gwelwch yn dda? Neu os na rhywun yn medru gwneud? Na fo, gwych. Mae cynghorydd Eric Wyn Jones yn ôl efo ni hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi. Symud ymlaen felly gyda'r agenda, sef cais 7.3, cais llawn ar gyfer gosod 2 bod glampio ynghyd â creu mynedfa newydd a ddatblygiadau cysylltiedig ar dir ger Gwel y Môr, Penrhos Feilw. Dwi o dan ddall bod yr aelod lleol, John Arwel Roberts, eisiau siarad ar hwn. Ydy hynna'n gywir? Ydy, diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Cynghorydd John Arwel Roberts, mae'n ei ofyn, mae'ch camera chi'n pwyntio'r ffordd anghywir, da ni'n gweld y bwr, com bo chi eisiau ei droi o rownd. Na fo. Hynna'n well. Mae'ch camera chi weld i ffwr rwan, mae'n ei ofyn. Oce, da eiliad. Dim problem, dyrwch o'r mute tra bo chi'n yn gwneud y newidiadau os da chi isio. Da ni gyd yn cael traffath fel un efo'r technoleg o bryd i gilydd. Wel, i fod yn teg fel arfer, dwi ddim ond efo, mae'n ffordd ongon. Da ni mond yn gweld y bwr, mae'n ei ofyn cynghorydd John Arwel Roberts, ond da ni'n eich clywed chi'n glir, wedyn dwi'n gwybod os da chi eisiau siarad, neu os da chi eisiau eistedd ochr arall. Na ddechrau anyway. Dim problem, gwych. Os da chi'n clywed fi, iawn. Da ni'n clywed chi'n berffaith glir, so cariwch ymlaen. Iawn, diolch yn fawr. A diolch hefyd i'r pwyllgor am weld y safle yn rheithiol bythefnos yn ôl. Dwi am darllen llythyr i ddechrau gan Mr and Mrs Ward Davies o Skye. Mae'n gyd yn Saesneg, so. Dear councillors, my wife, children and I live at Gwel y Môr, Penrhos Feilw, Holyhead, and have done so since October 2019. We moved from Valley with our 3 children, having fallen in love with the property and the land surrounding it. I was born and raised in Holyhead, and I have always shown concern for my local community. I am a current serving police officer on Anglesey. I am passionate about any factors that may have a negative impact on the area. As a family, we are in awe of the encompassing landscape, and we feel truly blessed to be able to raise our family in Penrhos Feilw. We are keen to start a small, intimate business in our field consisting of a maximum of 2 wooden glamping pods. Each pod is for the maximum of 2 persons, and it would consist of a shower room, kitchenette,
bed and a small table and chairs. To maintain the integrity of the landscape, we have found a local supplier who custom builds pods which can have wheels mounted when the time comes to relocate them out of season. We have found a fantastic solution to deal with wastewater by means of a flat tank. It is designed to collect grey and black waste from the pod with no mains sewer connection. Its flat, slide-under design allows it to be positioned above ground, tucked underneath the glamping pod. We have also incorporated a system called Grass Road, which would diminish the need for any hard standings on the land for the parking area. 2 electric charging points have also been added to encourage guests to travel with an electric car. Cycle racks are also included to promote visitors to bring their bicycles and make use of the vast cycle routes spanning Anglesey. We are already planting hedges and trees along the perimeter of the field to not only provide screening from the road, but to encourage and form habitats for local wildlife. We have great relationships with all our neighbours and no one has any objections to our project. We applied for full planning permission on the 12th of October 2020 and were truly devastated when we were refused due to the following 3 points. The first point states that the site is not well sited due to the fact there are no local bus stops or payments within walking distance. The site is right next to a popular cycle route and dozens of cyclists pass our property hourly. Despite there being no pavements, copious amounts of walkers and runners pass our property every day without problems. We as a family completed several traffic surveys during daytime hours in August 2020 and counted every motor vehicle and bicycle that passed the site. The average number of motor vehicles that passed the site every hour was 108 and bicycles was 12. We can only presume that this number will increase in the future due to the investment that has been made at South Stack Visitor Centre and the COVID-19 restrictions being lifted. We do not believe that 2 extra vehicles would have any negative impact, especially if either or both were electric vehicles. The second point is that we need to have a business idea that can be connected to the pods. For example, having a fishing lake on the land so anglers would use the pods to stay while using the fishing lake. We do not have a fishing lake, and to create one would go against many of the other planning policies. Our market is aimed towards cyclists and hopefully astronomers too. The site has no light pollution and would be a fantastic spot for people to stargaze. The final point is in relation to our neighbour. We feel very passionately about noise pollution and would not tolerate any rowdy behaviour or loud noise which would cause a negative impact. To combat this, we have chosen to have a maximum occupancy of only 2 persons per pod. This would prevent groups of people or families with children staying. We would never install any kind of outdoor hot tub or similar, which is notoriously responsible for rowdiness and noise. We cannot express enough how frustrating it is to walk past so many properties within 1.5 miles of the site who have caravan sites with no other business connections. The impact that a single white caravan has on the landscape and environment is far more imposing than a wooden pod and far less sustainable. We are trying to create an environmentally friendly, intimate glamping site with a maximum of 2 pods and only 2 persons per pod, which will blend into the landscape. Thank you for taking the time to listen to our statements. Yours sincerely, Mr Richard Ward-Davies and Mrs Gemma Ward-Davies. So dyna llythyr wedi gael gen yr ymgeisydd i'r allan nad ydych chi. Ond dwi am cario ymlaen os gai yn Saesneg, dwi wedi sgwennu pob beth i lawr yma, dwi eisiau dweud. I fully support this application for the siting of 2 glamping pods at Gwelymore, Pennos Feilw. I think the applicant has made the relevant points very well in his letter, which I have just read. There's not a great deal I can add to it, but as you can see in the reports pack, no statutory body has objected to the proposal, despite it being in an area of AONB. Indeed, the landscape advisor for the council had no response to make,
the ecological and environmental advisor gave conditional approval, as did Highways and Transportation Officer. Having seen the area yourselves virtually, and I thank Gwen for the videos and the pictures, there are a few campsites, Gorchmynion Farm, Blackthorn Farm nearby, and the Shepherd's Hut in Bodwaren Farm in a nearby field. However, just down the road, many properties have had large extensions or been knocked down and rebuilt in this area of AONB, mainly at the bottom of South Stack going up the hill. And of course, very soon, a decision will be made regarding Model Ice, which in all likelihood, if approved, will drive coach and horses through the AONB. But that's another story. The main criteria for refusing this application were its siting was not well suited, as it was obtrusive with no screening and not a site of high quality development. As mentioned in the SPG for tourism, facilities and accommodation, this SPG is currently still unadopted. It may carry some weight, I don't know, but it's currently unadopted, as stated in the report, but to be fair, by Gwen herself. And it's a personal matter of opinion, open to each individual to interpret this SPG. As for the screening, as mentioned in the applicant's letter, they've already started to plant hedges and trees. And yes, I agree, it does take some time, but some things go quicker than others. Another reason for refusal was there would be a need to avoid any hard standing as part of the proposal. Again, the pods are going to be on wheels, which can be moved about. You've just heard in the letter that they've got the grey and black matter waste on tanks strapped underneath the pods. And they're using the new design, what's known as the grass road, which is used on many sites around the island and cannot be seen visually without any forensic examination. Really can't really tell it's there. It just looks like grass. Sustainability, policy P5, the sustainable development. This supports development which is consistent with sustainable development principles. And yes, I have to agree, one of which principles is the need to reduce the need to travel by private transport. However, as we know, there are no bus routes. We've heard how many cars pass there every day, and especially on the weekend. It's a well-known Sunday afternoon. Let's go for a quick 20 minutes round the island. Most people in Holyhead do that quite often, and it's a well-used road. They are going to try and attract walkers, bird watchers, cyclists, as I mentioned, stargazers, and they're having charging points for electric cars. Paragraph 311 of TAN 18, transport, states, and it's in capital letters, most developments should be developed in places accessible by a range of travel modes. Does this mean that some development is okay? When I did my planning training many years ago, we were taught by a planning barrister, and it's been mentioned 101 times anyway in committees over the years, the applications were white is okay, black not okay, and you've got the grey areas, and that's what mostly planning applications in committee deal with, are the grey, which are open to interpretation. This is clearly grey, and when we look at the reports which use the word could, should, might, may, again, it is the officer's interpretation with all due respect. However, it can be seen in another way as well. Finally, it was mentioned it would have a negative impact on the close neighbours. They have not objected. I've not had any objections. To read the third recommendation for refusal is very difficult to accept, actually, because it states this, stating that the development would have an unacceptable impact on the health, safety and amenities of the immediate residential properties. Again, this is very subjective. The applicant is willing to abide with any restrictions imposed by the committee.
and have already alluded to 2 persons only per pod, noise restrictions, etc. Indeed, as stated in the planning report before you by Gwen, should the application be acceptable, there would be a condition limiting the operational period of the site between the 1st of March and the 31st of October. A mod hynna, sgan i ddeud, cadeirydd. Neu tewi wan, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn y fanna, Cynghorydd Janet Will Roberts, fy aelod lleol. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau iddo fo gwbl, os gwelwch yn dda? Os ddim, na i just checio'n sydyn os ydy'r aelod lleol arall, Cynghorydd David Thomas, eisiau siarad neu deud gair ar y cais yma? Os gwelwch yn dda, oes, yn gyflym iawn. Diolch yn fawr iawn. Be ddoth o fyny gerbron y Pwyllgor tro gyntaf, oeddwn ni'n bach yn amhys ac oeddwn ni'n cytuno i wrthod y cais, yn enwedig bod o'n groes, fel dwi'n dall i JLDP, a bod y swyddogion yn erbyn. Ar ôl clywed ron be o gen John Arwel i ddeud, ac felly bod fi yn un o'r beicwyr yn mynd heibio, un o'r dyddag yn mynd heibio, cos dwi'n mynd heibio, dwi'n nabod y safle yn y dda iawn, yn mynd heibio'n aml iawn. Dwi wedi symud fy'n agwedd fi'n bach. Gefis fi'n copio'r llythyr gen Mr Ward Davies cyn clywed be o gen John Arwel heddiw. Lla bod yn dda, sa wedi cysylltu â mi hefyd, i mi gael gweld y pictiwr mawr. Mae o'n un, fel oedd Arwel yn dweud, yn un llwyd, yn un gre, yn un borderline, ond toedd y Cyngor Cymuned trefnu ddim yn cyn iawn ar y cais, ond dwi ddim yn gwrthwynebu teulu lleol eisiau cychwyn busnes bychan, rhywbeth reis gwerth, dwi'n meddwl. Wedyn, dwi ddim yn gwrthwynebu. Diolch. Diolch yn fawr iawn am y sylwadau yna. Os yna gwestiynau i'r Cynghorydd lleol David Thomas, os gwelwch yn dda? Os ddim, felly gai ddod ar swyddog yn syth i fewn. Ie, diolch yn fawr. Mae hwn yn gais i osod 2 pod glampio a cremenedfa newydd a datblygiadau cysylltiedig ar gau drws nesaf i Gwel y Môr. Mae o wedi leoli yn y cefn gwlad agored o fewn yr ardal o harddwch naturiol eithriadol ar arfordir Ynys Cybi, a mi gafodd ei alw'r Pwyllgor gan y Cynghorydd John Arwel Roberts a buach chi yn ymweld yn safle yn rhithiol fis dwytha. Tra bod y polisi twr 5 yn caniatáu safleoedd carafana teithiol a llety gwersylla amgen dros dro, mae'n ofynnol i'r datblygiadau hynny fod o ansawdd uchel a chael eu lleoli mewn safle nad ydyn nhw'n ymwthio a bod nhw'n cydweddu yr unedau teithiol yn hawdd mewn modd sydd ddim yn peri niwed sylweddol i ansawdd gweledol y dirwedd. Mae'r adroddiad yn ystyried y bydda'r unedau yn weladwy iawn ac yn newidiol i'r dirwedd agored o amgylch safle, ac bod na yn y cais gynnig tirlunio, mae yna bryder wedi ddatgan gan y swyddog tirlunio y bydda unrhyw fwriad yn cymeryd rhai blynyddoedd i sefydlu sgrin effeithiol os o gwbl, oherwydd natur arfordirol y safle. Yn ychwanegol, mae yna ofyn, fel clywsoch chi gan yr aelod lleol, rhwng mis Mawrth a mis Hydref fel rheol mae unedau fel hyn ar safle, a mae yna ofyn cadw'r unedau i ffwrdd wrth y safle dros y gaea. Y bwriad y fan hyn ydy cadw'r unedau ar y safle bod nhw'n cael eu symud oddi ar ganol y cae ei hun, yn ymyl y cae, ydy'r bwriad i cadw nhw, felly bydden nhw'n weladwy drwy gydol y flwyddyn y fan hyn hefyd. Wel, gwelwch chi o'r adroddiad, dehongliad y swyddog ydy na tydi hwn ddim yn ddatblygiad o ansawdd uchel, tydi'r lleoliad ddim yn gynaliadwy oherwydd y pellter oddi wrth y prif ganolfanna, a thra mae chydig o unedau sydd na yn y cyffinia, a fel sydd wedi nodi gen y cynghorydd lleol, tos a ddim gwrthwynebiad penodol o ranedd cyfagos, mae'n ystyried y bydda'r math yma o ddatblygiad yn aflonyddu ar gymdogion i raddau anerbyniol, felly argymhelliad ydy un o wrthod. Diolch. Diolch yn fawr iawn y fanna. Os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog, os gwelwch yn ôl? Gai hefyd groesawu John Arwel Roberts yn ôl, da ni'n gweld eich gwyneb chi rwan. Falch o weld hynny. Na fo. Os na rhywun efo cwestiynau i'r swyddog, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trefolwyd Hughes. Ie. Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Dwi'n meddwl gyda fi wrthwynebiad efo. Y brobas gyda fi wrth sbio a di bod y gwmpas
cwestiwn yn bell iawn o'r wrtha fi fan hyn, bod na darn o dir eitha mawr yna i ddal dim ond 2 osa, a wrth gwrs fe'r rhaid ddod yn dôl i'r cynllunio os ydyn nhw eisiau ehangu i roi mwy na 2 yna. Ac felly, dwi'n teimlo bod rhaid ni roi rhyw fath o, rhyw fath o wybodaeth iddyn nhw a dweud, olwch, dim ond 2 gewch chi roi ar y cae yma, a dyna ni, full stop. Mae gan nhw ddim adeiladu a roi carafanau symudol eraill yna. Ond dwi yn gweld lle mae'r swyddog gynllunio'n dŵad, a dyna'r unig beth sy'n gwneud. Mae hi'n lôn gul, bod ti wrth ymyl y tŷ yna, mae'n lledu chydig bach o ddim llawer, ac mae e'n mynd ar o baid sadr am ynys lawr ffwrna, os da chi'n gwybod am y lle. Ond yn bersonol, os nhw'n cadw i 2, dwi'n yn gweld dim problem, ond fe rhaid ni ymgymell bod nhw ddim yn codi mwy na 2. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Ydy hynny'n bosib gai ofyn wrth y swyddog neu'r twrna i reid amod o'r fath bod na ddim, dwi'n bod, datblygiad i'r dyfodol yn cael ei reid ar y safle? Mae modd i chi osod amod fel Pwyllgor, ond be mae rhaid i chi ystyried wrth gwrs ydy, os pe bydda yna gais pellach yn dod i mewn i ychwanegu at y niferoedd ar y safle, fydda'r amod yna'n dal dŵr mewn y pel enghraifft. Unwaith da chi wedi derbyn yr egwyddor o ddatblygu ar y safle, tydi'r polisi yn benodol ddim yn cyfyngu ar niferoedd. Wedyn, os da chi'n derbyn bod 2 uned yn dderbyniol y fyma, pa wahaniaeth mae rhaid 1 yn ychwanegol neu 2 yn ychwanegol yn mynd i wneud o ran yr effeithiau. Ydy hynny dal yn gynaladwy fel datblygiad? Ydy hynny yn mynd i gael mwy o effaith ar y dirwedd na mae'r 2 ydych chi yn feddwl bod chi'n gyfyngu ar hyn o bryd? Wedyn, swn i'n ystyried o ddifri iawn ydych chi yn cyfyngu yn fan hyn a derbyn yr egwyddor. Achos unwaith mae'r egwyddor yna, mae'n anodd iawn i chi fedru stopio dim byd pellach, dwi'n credu, a dangos bod na effaith andwyol yn codi o ychwanegiad bychan pellach i'r datblygiad. Diolch yn fawr iawn. Os gen aelodau'r Pwyllgor rhagor o gwestiynau neu sylwadau i'r swyddog, os gwelwch yn dda? Cynghorydd John Griffith? Ia, tra wrach yn dwi'n bod rai o'n ni lle wrach yn ffafrio'r cais fel hyn. Rhaid cofio hefyd bod o allan yn cefn gwlad agorad. Gwelson ni o'r lluniau gawson ni ystod yr ymweliad safle. Ardal arbennig o hardd. Oedd hi'n lwcus iawn lle bod tywydd yn braf iawn, lle yn heulog. Ond yn ardal arbennig o hardd. Ac rhaid ystyried lle yn ofalus os da ni yn meddwl ymharu ar y fath golygfeydd a'r llefydd hyn. Ond be swn i'n poeni amdan ydy'r ffaith bod yr ofn o sefydlu cynsail lle fysa llefydd tebyg yn cael ei codi neu ryw ceisiadau tebyg ar draws yr ynys, a dyna peth dwytha da ni eisiau lle. Felly ydw i yn personol yn cytuno efo argymhellion y swyddogion a bod ni ac yn cynnig bod ni'n gwrthod y cais yma. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd John Griffith. Felly mae yna gynnig o wrthod y cais yma. Os yna rhagor o gwestiynau neu os yna rhywun yn fodlon eilio'r cynnig yma, os gwelwch yn dda? Icla. Cynghorydd Ian Williams. Mae hon yn hynod o anodd, dwi yn credu. Mae gynnon ni gynllawiau cynllunio atodol, ac fel ddudodd y cynghorydd John Arwel, tydi'r hynna efallai ddim wedi'w mabwysiadu'n llawn eto. Dwi'n meddwl efallai bod eisiau mynd yn ôl atyn nhw rwan, achos yna ddatblygiadau, mae yna rhywbeth trendi newid trwy'r adag, ac ar hyn o bryd yr podiau glampio yma ydy'r trendi. Mae gynnon ni bla o statics yn sownd fel incidentals i dau lot o bobl sydd yn torri rheola, pobl yn ei gosod nhw, yr adran gynllunio ddim yn gallu cael madal o'n nhw, pobl yn byw yn nhw hyd yn oed. Dwi yn poeni am yr effaith gronus, statig trendi di'r rhain erbyn hyn. Dwi yn poeni am yr effaith gronus o'r podiau.
Ac tra, da chybod, oeddwn ni yn meddwl efallai mynd o blaid. Dwi am eilio John, mae rhaid i mi eilio John, mae gen i ofyn. Mae rhaid i ni illa cael rhyw fath o drosolwg mwy holistig yn yn polisia ni am rhain. Dwi'n poeni bod nhw yn mynd i fyny ar hap a damwain yn bob man, felly dwi am wrthod rhain, mae ddrwg iawn gyda fi. Dwi'n meddwl mae fi wedi ystyried hyn yn ofalus. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Felly mae gynnon ni gynigydd a mae gynnon ni eilydd i ddilyn argymhelliad y swyddogion, sef un o wrthod. Os na gynnig arall, os gwelwch yn dda? Os ddim felly, na ni symud syth ymlaen gyda'r bleidlais, ia? Ia, Nicolas, sori. Ymddeiriadau, Cynghorydd Richard Owen-Jones. Ia, ni'n methu cael yn llaw i ni digon sydyn yna. Ti, mater o farn ydi hwn. Gwyddes ti wedi fynd un ffordd neu gilydd efo fo. Mae'n syniad da gyda teulu lleol, teulu sy'n byw mar i oed, gweithio ar yr ynys. Oes, mae rhaid cadw llygad ar faint o'r carafannau symudol, wel, ti'n cael nhw'r motorhomes mae'na gwilodd yn dod ar Sir Fôn wan. A hefyd mae'r pods mae'n dod i fyny bob man. Ond dwi'n gweld hwn, mae wedi gwneud cais da ni fan dwi'n meddwl, a be mae am wneud efo'r lle yn y llall. Felly, mater o farn, dwi'n cynnig bod ni'n rhaid caniatad i'r cais yma. Diolch yn fawr iawn. Felly mae gynnon ni gynnig bod ni'n rhaid caniatad i'r cais yma yn groes i argymhelliad y swyddogion. Os ydy rhywun yn fodlon eilio hwn, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Glyn Haynes, da chi eich llaw i fyny? Yes, yeah, I'd like to second Councillor Richard Owen-Jones. I go past there virtually every day. I walk my dog in that area. The proposal, I think, is quite unobtrusive. There is a camping site with caravans virtually directly opposite on the road that leads into the range. That is not screened or hidden in any way. The caravans are there and can be viewed from up to a mile away, you know. So and that was the first time I'd heard that letter Councillor John Errol Roberts read out there, you know, and I'm sorry, I agree with it 100%. This is, you know, I think this will be beneficial to the area. And yes, okay, there may be a caveat put in place to restrict the number that might go forward. But, you know, you only have to go along that road between the South Stack and up to Treather Bay. And there are several houses along there that are boarded up for 90% of the year where the curtains are drawn and they're only used for a certain proportion of time. I know that's a separate issue, but in relation to this, I'm in favour of it. Thank you very much, Councillor Haynes. Diolch yn fawr iawn. Felly mae gynnon ni gynnig o ddilyn yr argymhelliad y swyddogion, sef un wrthod, a mae gynnon ni welliant, sef un o ganiatáu. Benai ydy reid y gwelliant ger bron gynta, os di hynny'n iawn efo chi, sef un o fynd yn groes i argymhelliad y swyddogion a sef caniatáu y cais yma. Gadeirydd, mae'r llaw i fyny. Ymddiheiriadau, Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Mae'n dim problem. Dwi yn gweld y sefyllfa anodd iawn ac fod yn onas fy chi, os ni'n gwybod bod nhw yn dim ond cadw i'r ddau yna, fyswn ni yn cytuno i gael o, ond os ydyn nhw ddim, dydym yn o'n blaena ni heddiw. Felly dwi yn atal ym mhleidlais. Fedra i ddim wneud y meddwl i fyny fod yn onas fel chi. Diolch yn fawr iawn. Felly, neb arall efo dilo i fyny, dwi'n meddwl. Cynghorydd Glyn Haynes, mae'ch llaw chi dal i fyny, dwi'n meddwl. Dwi'n cymryd, da chi'n eisiau dod yn ôl i fewn, agos? Na, oce, champion. Symud ymlaen felly gyda pleidlais ar y gwelliant, sef un o ganiatáu y cais yma. Gai ofyn felly, Cynghorydd John Griffith, o blaid neu yn erbyn caniatáu y cais yma, os gwelwch yn dda? Fydd ar ei gynnig Ia, ond da ni'n mynd efo'r gwelliant wan, Cynghorydd John Griffith, sef un o ganiatáu y cais. Cynnig gwrthod nathach chi, ond dwi dal yn mynd i ofyn thach chi am eich pleidlais, ia? Yn erbyn caniatáu y cais.
Champion. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Glyn Haynes wedi eilio. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn atal, felly syth ymlaen at cynghorydd Ken Hughes. Neu o blaid neu'n erbyn y gwelliant os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owen Jones wedi cynnig y gwelliant, felly cynghorydd Eric Wyn Jones. Caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. Yn erbyn y gwelliant. Yn erbyn. Achos y beth ydy, ffordd dwi'n gweld ti, mae yna ddrws cefn dod yn ôl. Os safo ansawdd uwch a bod nhw'n mynd yn nhw o ddar o safle yn ystod y gia, fysa nhw'n sgorio uwch, ond mae hyn yn mynd i fod yn golwg rownd y flwyddyn, so dwi'n yn erbyn y ffordd. Champion. Cynghorydd Ieuan Williams, o blaid neu'n erbyn y gwelliant? Yn erbyn y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Robin Williams. O blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. Mae hwnna felly wedi cael ei basio fel gwelliant. Ydw i'n gywir? Ydw, gwych. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly efo cais 10.1 da ni'n symud ymlaen efo wan. Sef cais llawn ar gyfer cynllunio diwydiedig ar gyfer codianedd a ganiatawyd gynt dan gais amlinellol rhif 34C 716 a chais materion a gadwyd yn ôl rhif 2020 blaenslais 9 ar dir ger Pen y Bryn yn Rhos Meich. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr. Mae hwn yn gais i newid dyluniad anedd sydd â chaniatâd eisoes wedi rhoi i adeiladu anedd farchnad agorad dan bolisiau'r cynllun blaenorol. Mae o'n tynnu'n groes i bolisi tai 6 gan bod y polisi hwnnw rwan yn mynnu tai fforddiadwy mewn clwstwr. Mi roddwyd caniatâd i anedd farchnad agored fel rhan o'r penderfyniad gwreiddiol cyn mabwysiadu'r cynllun datblygu presennol. Tos a ddim gwrthwynebiadau wedi derbyn hyd yn hyn, ond mae'r cyfnod hysbysebu yn rhedeg tan y 30 ar 20 o'r mis yma. Mae'r newidiadau'n cael ei ystyried yn dderbyniol yn hyd-destun yr adeilad a'r safle, a tos a ddim effaith ychwanegol ar fwyndera cymdogion a'r ardal ehangach. Felly, bod o'n dechnegol yn tynnu'n groes i bolisi tai 6, ar sail bod y manylion yn dderbyniol, a bod y sefyllfa wrth gefn yn bodoli gan ddelio efo unrhyw sylwadau ddaw i law yn ystod y cyfnod hysbysebu, mae'r argymhelliad yn un o ganiatau. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Oes gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog ar y cais yma os gwelwch yn dda? Os dim, oes na rhywun yn fodlon rhoi cynnig i mi? Cynghorydd Robin Williams. Ia, gan y mater technegol di hwn, dwi'n hapus i gynnig bod ni'n derbyn ac yn cytuno i'r cais. Diolch yn fawr iawn. Oes na rhywun yn fodlon eilio? Cynghorydd Ken Hughes, ie? Hapus eilio. Diolch yn fawr iawn i chi. Oes na gynnig arall felly os gwelwch yn dda? Os dim, na ni fwrw syth ymlaen. Cynghorydd Ieuan Williams. Cwestiwn. Ydy bob un cais tebyg, newid dyluniad rhywbeth sydd o dan yr cynllun newydd i fod yn fforddiadwy yn cael ei drin yn gyson ag yr un peth. Dyna dwi'n meddwl sy'n bwysig am yma. Os da ni yn caniatáu hwn, ac os gen i ddim problem efo hynna, ydy bob un cais arall yn cael ei drin yr un peth. Diolch. Gael o'r swyddog i ateb os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr. Mae gynnon ni nifer o adroddiadau tebyg yn dod ger bron Pwyllgor bob mis pe mae hein yn dechnegol yn tynnu'n groes i bolisiant ar y cyfryw argymhelliad o ganiatau da ni'n neud oherwydd y sefyllfa wrth gefn. A mae hein yn ymddangos bob mis i'r Pwyllgor. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr iawn am yr eglur had yna. Oes na rhagor o gwestiynau os gwelwch yn dda? Na. Champion, a ni mlaen efo'r bleidlais felly, sef un o ddilyn argymhelliad y swyddogion a caniatáu. Cynghorydd John Gruffydd, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Diolch yn fawr. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Mae cynghorydd Ken Hughes wedi eilio, wedyn syth ymlaen i cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owen Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid.
Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Dafydd Roberts. O blaid. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn, a wedyn Cynghorydd Robin Williams wedi gynnig, wedyn mae hwnna wedi cael ei basio. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r agenda i cais 10.2, sef cais o dan adran 73A i ddiwygio amod 3 mannau pasio, amod 5 adar yn nythu o ganiatâd cynllunio rhif 29.8G, trosi adeilad allanol yn 2 uned gwyliau ac anedd mwyn cyflwyno manylion ar ôl i'r datblygiad gychwyn a newid amod 3 i'r angen i ddarparu 1 man pasio yn lle 2 man pasio yn stabl bach yn Llanfeithlu. Ga i ddod o'r swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr iawn. Fel gwelwch chi o'r adroddiad, mi roddwyd caniatâd cynllunio wreiddiol yn 2015 i drosi adeiladau yn anedd a 2 uned gwyliau ar y safle. Mae'r anedd wedi chwblhau, ond chafodd yr amodau mewn perthynas â manna pasio na gadar y nythig i rhyddhau cyn cwblhau'r gwaith. Fodd bynnag, mi oedd na colygydd wedi checio'r adeilad cyn cychwyn ar y gwaith, felly mae bosib rhyddhau'r amod yma yn ôl weithredol mewn perthynas ar elfen aneddol. Tra bod yr arolwg adar yn nythu wedi gwblhau ar gyfer yr elfen yma, mi fydd angen arolwg pellach cyn trosi gweddill yr adeiladau yn unedau gwyliau. Mae yna 1 man pasio hefyd wedi gwblhau fel rhan o'r bwriad. Mae'r adran briffordd yn fodlon bod 1 man pasio yn ddigonol ar gyfer y safle'n hytrach na'r 2 a fynwyd amdanyn nhw yn wreiddiol, felly mae modd hefyd rhyddhau amod 3. Mae'r newidiadau yn dderbyniol, ond mae'r cais eto'n dechnegol yn tynnu'n groes i bolisi tai saith yn y cynllun cyfredol, ond gan bod y caniatâd wedi gadw fel sefyllfa wrth gefn, mae'r argymhelliad felly yn un o ganiatau. Diolch. Diolch yn fawr iawn felly. Argymhelliad o ganiatau sgynnon ni fyma. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, neu os rhywun yn fodlon i cynnig i mi os gwelwch yn dda. Cynghorydd Ken Hughes. Ie, gyfeilliad o fod y swyddogion yn fodlon. Dwi'n hapus i gynnig ar y gymhelliad o ganiatau. Diolch yn fawr i chi am hwnna. Os na rhywun yn fodlon eilio, Cynghorydd John Griffith. Fodlon eilio, ia? Diolch yn fawr iawn. Na fo, felly mae gennym ni gynigydd a mae gennym ni eilydd. Os na gynnig arall neu sylw cyn i ni symud ymlaen os gwelwch yn dda. Os ddim felly, a ni syth am y bleidlais, sef un o ddilyn argymhelliad y swyddogion i ganiatáu, Cynghorydd John Griffith wedi eilio'r cynnig, felly syth ymlaen i Cynghorydd Glyn Haynes. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? Yes, in favour. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Cytuno. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Ken Hughes wedi cynnig, felly syth ymlaen i Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? Cynghorydd Vaughan Hughes? Gynnu, o blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owen Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. A Cynghorydd Robin Williams, os gwelwch yn dda. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae hwnna felly wedi cael ei basio. Diolch yn fawr. Symud ymlaen felly gyda'r agenda i gais 12.3, sef cais o dan adran 73 i ddiwygio amod 2, cynllunio gymrydwyd ac amod 3, mynedfa a man parcio o ganiatâd cynllunio FPL, blaenslaes 2019, blaenslaes 322, newid defnydd eglwys i anedd gyda adeiladu mynedfa cerbydau newydd mwyn diwygio'r man parcio i hepgor darparu torfodd yn Christchurch yn Rhosybol yn Amlwch. Dwi o dan nall bod yr aelod lleol Cynghorydd Aled Morris Jones eisiau siarad ar y cais yma. Fysa chi licio dod i fewn wan, Cynghorydd Morris Jones? Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Gai yn gyntaf, dwi yn ymwybodol bod y cais yma wedi bod ger bron chi o'r blaen. Ond mae'r concern enfawr yn yr ardal i ymwneud â'r cais yma. Os gai ddarllen o llythyr i chi, mae'r parchedig Kevin Ellis wedi yrru mewn i'r adran cynllunio. Dwi yn gobeithio bod hwnnw yn eich pecyn llythyrau chi. Mae'r llythyr wedi dated 3rd March 2021. Dear Sir o Madam, i'r adran cynllunio mae wedi gyfeirio, Christchurch Rhosybol.
Further to my telephone call with your department earlier today, I would like to express reservations to the planning application put forward by Mr. Morris regarding Christchurch Rosabol. There are several grounds for me doing so. First, the deeds of sale appear to preclude any changes to the wall and size of gate. Mae'r wal wedi chwalu'n barod. Second, the proposed turntable, while a novel idea, is very close to the graves, and indeed, a site inspection will demonstrate how close to the church building the graves are. Third, there is evidence of stillborn children being laid to rest at the edge of the graveyard. While there is no documentary evidence, from conversations I have had, that this is solid evidence and is constant with what we know was the practice in other parts of the island. I am willing and able to meet with you and your colleagues whenever you are available. Dwi yn gwybod rwan bod y turntable yn cael ei dynnu'n ôl. Da chi wedi delio efo cais blaenorol oedd yn ymwneud â phreuddeitrwydd mewn ardal arall i'r sir yma. Beth sydd y fyma ydy sicrhau parch i'r meirw. Mae'r fynwant yn amgylchynu yr eglwys yn bob cyfeiriad. A hefyd mae'r fynwent yn dal i dderbyn claddedigaethau. Ond, be dwi yn ofyn yn barchus i chi Pwyllgor ydy ail ystyried yr amoda ar y cais yma. Bod yr amoda yn mwy llym. Ac mwyn i chi gael gweld hyn, dwi'n erfyn arna chi i gael ymweliad safla unwaith eto ar man yma, mwyn i chi gael gweld pa mor agos ydy'r beddi. Os ydych chi'n cofio, mi oedd nifer yna ni'n bryderus efo'r turntable ar y pryd, ond mi gath hwnnw i dderbyn. Dwi yn meddwl mi fysai yn werth cael ymweliad safla rhithiol eto, a wedyn bod chi'n ystyried yr amoda cynllunio da chi'n rhoi ar y cais yma. Mae boen pryder yn yr ardal a bellach o achos bod y beddi yn amgylchynu yr eglwys ac yn dod fyny at waliau yr eglwys. Fel dwi'n gofyn i chi, dwi'n erfyn arna chi i gael ymweliad safla. Mae hyn, da chi wedi delio efo cais cynt i wneud â preifatrwydd. Mae'r cais yma i wneud â pharch i'r meirw. A hefyd, nôl yn ei alltwriaeth i, mae rhaid cael caniatâd faculty i dynnu'r wal. Be ydy faculty permission, ond caniatâd gyn yr eglwys i ymwneud â hyn. Dwi'n derbyn ella bod y swyddogaeth yn mynd i ddeutha fi di hyn ddim byd i wneud â cynllunio. O phosib nac di, ond mae o'n fater cynllunio bod sicrhau bod yr amoda cynllunio ddim yn amharu ar yr ymgylchedd o gwmpas yr eglwys, sef y fynwent. Diolch i chi am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn, felly da ni wedi clywed gen aelod lleol yma na sy'n dymuno i ni gael ymweliad safla. Os na rhywun yn fodlon cynnig ymweliad safla i'r safla yma, os gwelwch yn dda, bod na werth i fynd. Cynghorydd Richard Owain Jones gynta, os gwelwch yn dda, wedyn ddoi fewn atoch chi, Cynghorydd Ian Williams. Ia, diolch. Mi ddyn ni am ddweud chydig ar y cais yma. Mi ddau fynd heibio yma bron iawn bob diwrnod, ac eisiau heibio fe eto yn gynharach prynawn yma cyn y Pwyllgor. Yndi, mae'r ymgeisydd wedi tynnu'r wal i lawr, a mae o wedi deud wrth highways bod na ddigon o le na i droi car. Wel, fedra i ddim, mae'n rhaid bod o'n gar bychan iawn iddo fedru droi rownd yn lle mae o wedi darparu yn yr eglwys o fanna. Wedyn, fyswn ni yn
cyd-fynd dyfaliad yna, fysa werth i ni gael ymweliad safle arall. Achos fedra i, ella mod i'n anghywir, ond fedra i'n gweld car yn wedi troi rownd yn lle mae'n deud fod o'n wedi troi rownd. Dwi'n ar y sail yna, dwi'n cytuno Falen. Diolch yn fawr iawn. Felly mae Cynghorydd Richard Owen Jones wedi cynnig ymweliad safle. Cynghorydd Ieuan Williams nesa. Ie, eisiau gwybod pa amodau mwy llym mae'r cynghorydd yn gynnig dwi. Dwi yn union yr un farn ag Richard Owen Jones. Tos am lle parcio car yna, heb iddo fo orfod refersio ac mi fyswn i'n licio gweld y wal a'r giat yn cael ei roed yn ôl mor sydyn as i ffosib i fod yn onast, yn wedig os na dyna di rheol ar eglwys. Na i ofyn felly wrth yr aelod fel cefn y llaw wedyn, ie, iawn. Ymddeheriadau, yma i oedd o, nes i'n rei cynnig i chi ofyn cwestiynau i'r aelod lleol na ddo. Ga i ofyn felly yr aelod lleol i, os di'n bosib ymateb i'r cynghorydd Ieuan Williams, os gwelwch y dda? Madam Cadeirydd, dwi'n eich dwylo chi fel pwyllgor a swyddogaeth, ond dwi'n meddwl ddaeth hynny mwy amlwg unwaith da chi di ymweld â'r safle a gweld pa mor anodd ydy rhoi car ger bron ar eglwys. Tydw i'n isio pre-judgio ddim byd, ond isio chi gael gweld eich hunan ydw i dinistyr sydd wedi digwydd wrth gnocio'r wal ma lawr, ac eto pa mor agos ydy'r beddi. Wedyn mi fedrwch chi ddwad i'ch penderfyniad eich hunan, ond dwi yn erfyn arna chi i ymweld â'r safle mwyn i chi cael gweld pa mor anodd. Tydw i rioed yn y blynyddoedd dwi wedi bod yn cynghorydd, rioed wedi siarad ar cais am ail waith unwaith mae caniatâd wedi rhoi. Ond dwi yn credu mae'r mater yma yn fater dwys dros ben, a dyna pam mae o yn heiddi cael eich ystyriaeth chi am ymweliad safle eto. Diolch. Diolch yn fawr iawn am hynny. Felly mae yna gynnig wedi bod am ymweliad safle gyn cynghorydd Richard Owen Jones. Os na eilydd i hynny, os gwelwch yn dda? Hapus i eilio. Diolch yn fawr iawn. Mi ôl gen i fatha cwestiwn bach, os ydych chi'n meindio da? Dim problem, cynghorydd David Roberts. A ni ddim cwestiwn. Be di o? Just tynnu sylw, yn y pecyn, mae yna access plan, mae yna swept path sy'n dangos Volvo V40, hwnnw di'r car digwydd bod, so dwi'n siŵr bod, yn dreifio i mewn, yn bagio, troi nôl, dreifio allan. Mae'r cynllun yna, da chi'n sbio ar y safle, ac i radda, sa chi'n dweud, da chi byth yn mynd i cael car i mewn i fyna, ond y gwir ydy, yndech, os da chi'n sbio ar yr access plan. A bod yn onest, oedd gen i fi bryderon am yr turntable da. Achos o'n i'n gweld sut da chi'n mynd i reid turntable efo'i sylfaen heb amharu ar y beddiad. Ond y heimlad i ydy bod hwn well datrysiad. Dwi'n gwybod, mae'n goblin o bechod os nhw wedi chwalu yr fynedfa yn groes i fel ma'n ei fod. Ond dwi'n siŵr bod nhw'n mynd i'r reid honno nôl fel oedd i, so ni'n gobeithio lle. Ond os na, hynny yw, pan ni'n sbio, dwi'n siŵr bod mae'r fideo dal i fod, dwi'n siŵr gen i, sa'n ni'n mynd i ail chwarae'r tap. Ond pan da chi'n sbio yna fo, sa chi'n dweud, gewch chi byth gar i mewn i fyna. Ond mae'r cynllun yn ddangos bod o'n hollol bosib. So mewn ffordd, bydwch chi ddim dadla, fe bydwch chi weld ar y cynllun yn fyna, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn y fanna am y sylwadau gyn cynghorydd David Roberts. Dwi yn mynd i fynd yn ôl cyn bod ni wedi cael cynnig ag eilydd am ymweliad safle a delio efo'r cynnig yna i ddechrau fo'i cyn mynd i drafodaeth llawn ar y cais os di hynny'n iawn gyn gweddill aelodau'r pwyllgor. Felly mae yna gynnig am ymweliad safle wedi bod a'i syth ymlaen i'r bleidlais. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu yn erbyn yr ymweliad safle? O blaid yr ymweliad. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu yn erbyn yr ymweliad safle? Yes, in favour of the site visit. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes? O blaid, dwi'n meddwl sy'n beth da hefyd i gael gweld car yn mynd a dŵad o'r lle. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Vaughan Hughes? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts? Dwi'n erbyn a dwi'n fodlon mynd y car na. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Robin Williams? Bod y penderfyniad o blaid yn eitha cadarn yn barod wedyn math i mi fynd hefo fo ddim. Diolch yn fawr.
Dim problem, diolch yn fawr iawn, ac dwi'n mwyn gwybod pa bosibilrwydd sy'n yna i'r swyddogion neu'r datblygwr fedru cael car ar y safle pa mae'r ymweliad rhithiol yn cael ei wneud illa. Dwi'n mwyn gwybod, na ni ofyn, ia? Gwych, champion, diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r agenda syth ymlaen i cais 12.4, sef cais llawn ar gyfer creu ardal chwarae awyr agorad ar dir yn Parc Gwledig Morglawdd yn Gaergybi. Gaid ar swyddog yn syth i mewn os gwelwch yn dda. Diolch, mae hwn yn gais gan y cyngor ar dir y cyngor ar gyfer creu ardal chwarae awyr agorad ar dir ym Mharc y Morglawdd yn Gaergybi. Mi roddwyd caniatâd cynllunio eisoes yn 2019 i greu man chwarae ar y safle yma. Mae'r manylion wedi newid mewn perthynas â'r bwriad ar cynnwys yr offer sy'n cael ei ddarparu. Fel diweddariad, chi mae yna gynllun tirlunio rwan wedi dderbyn sydd angen ei gynnwys yn yr amodau. Tos yna ddim gwrthwynebiadau gan drigolion lleol i'r bwriad, ond mae'r aelod lleol cynghorydd Bob Llywelyn Jones wedi cyfeirio at bryderon trafnidiaeth yn yr ardal ac effaith ar yr ardal o harddwch naturiol eithriadol yn cynnwys yr awyr dywyll. Mae'r egwyddor o le chwarae eisoes wedi derbyn caniatâd cynllunio ac datganiad yr aelod lleol sydd safle hun ddim yn yr ardal o harddwch naturiol eithriadol, ond hynny mae egwyddorion effaith ar y tirlun yn parhau yn ystyriaeth perthnasol. Fodd bynnag, mae'r man chwarae wedi ei leoli o fewn prif safle'r parc a defnydd yn ystod y dydd mwy na thebyg fydd na'r bwriad a felly fydd na ddim effaith anerbyniol ar yr ardal o amgylch nac ar yr awyr dywyll yn deillio o'r bwriad, felly argymhelliad o ganiatáu sydd na gerbron i chi heddiw. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Gai ddod ar cynghorydd Glyn Hen syth i fewn os gwelwch yn dda, mae law o'i fyny. Yes, I'm unequivocally in favour of this. I think, the Breakwater Park is a massive resource and facility for the local community, as well as people that come from away. The locals use this on a daily basis, and especially in the good weather. I know it's not a planning term, but to me this is a no-brainer. This has got to be accepted. I've run this by young families in the locality. What's planned for there, and there's a lot of excitement for the families in relation to the children as well, so I propose acceptance of this. Thank you very much, Councillor Haynes. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Glyn Haynes. Os gen aelodau'r Pwyllgor rhagor o gwestiynau, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes. Ymddiheuriadau. Cynghorydd Ken Hughes gyntaf, wedyn cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Dwi'n cytuno 100% efo Glyn ac yn apel i eilio. Diolch yn fawr iawn am hynny. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Dwi'n cytuno hollol. Mae yna le i ddatblygu'r ardal chwaraeon i blant yn arbennig. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod ni'n gwneud hynny. Ac unig beth oedd wrth gwrs ydy'r ffordd i'r lleoliad. Ond wrth ddweud hynny, dwi'n meddwl bod cael chwarae yn rhoi mwy o bwysau mi na di'r ffordd ar hyn o bryd. Gwych, diolch yn fawr iawn. Felly mae gennym ni gynigydd ag eilydd y fanna. Os na rhywun arall efo'r rhagor o gwestiynau ar y cais yma, os gwelwch yn dda? Os ddim, mae ni syth ymlaen efo'r bleidlais felly. So, symud ymlaen sef cynnig yr argymelliant sef un o ganiatáu, cynghorydd John Griffith. Drwg yn isgyd i mewn, mae cynghorydd David Thomas yn dda fyny. Ymddiheuriadau am bod cynghorydd David Thomas ddim yn aelod o'r Pwyllgor nag yn aelod lleol, dwi'n meddwl bod gynno fo hawl siarad, ydw i'n gywir? Neith y twyrna'r swyddog gadarnhau? Dim ond os da chi eisiau marw'r eich disgresiwn felly, ond fel arfer na, dim ond yr aelod lleol fydd yn siarad. Oce. Ymddiheuriadau. Ie, mae mod i'n godio i David a gwybod, sori. Gwych. Diolch yn fawr iawn i ni ysgadeirydd i am fod yn wyliadwrus, gwell na fi fanna, diolch i chdi, champion. Symud ymlaen felly os di hynny'n iawn efo'r bleidlais os gwelwch yn dda, sef cynnig yr argymhelliad sef un o ganiatáu, cynghorydd John Griffiths, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Glyn Haynes wedi cynnig, cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid.
Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes wedi eilio, felly syth ymlaen i cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owen Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. Cynghorydd Eric Wyn Jones, ydych chi dal yna o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? Dwi'n mynd eich clywed chi. Diolch yn fawr iawn. Gwych. Cynghorydd David Roberts. O blaid o'r esog iawn. Diolch. Cynghorydd Ian Williams. O blaid. Ac cynghorydd Robin Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'r cais yna felly wedi cael ei basio. Symud ymlaen felly gyda cais 12.6, sef cais llawn ar gyfer addasu ag ehangu 54 pennant yn Llangefni. Dwi o dan all bod yr aelod lleol cynghorydd Dylan Rhys yn meddwl cynnig ymweliad safla. Ga i ddod ar aelod lleol yn syth i fewn os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Mae y perchennog sydd yn byw jyst nesaf, sef yn 53 pennant wedi cysylltu gyda fi eisiau wrthwynebu y cais a hewyd pryderon am maint y fystyniad sydd mae'r ymgeisydd yn chwilio amdan. A wedyn fel ydych chi'n nodi yn yr adroddiad, mae'r pryderon ynglyn â ei cyfagos yn colli golau a hefyd ddim yn cyd-fynd â chymeriad yr ardal. A dwi'n meddwl yr unig ffordd gewch chi gwerthfawrogi y pryderon yma ydy cael ymweliad safle a ffilmio o ardd cefn perchennog 53 pennant i chi cael gweld beth bydda'r effaith ar ystyniad y maint yma. A felly dyna pam dwi'n gofyn i chi am ymweliad safle swch yna. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r aelod lleol yn gofyn i ni ystyried ymweliad safle. Os na aelod o'r Pwyllgor yn fodlon cynnig hyn os gwelwch yn dda? Hapus i gynnig. Cynghorydd Robin Williams yn cynnig ymweliad safle. Os na rhywun yn fodlon eilio os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn eilio. Diolch yn fawr iawn. A ni syth ymlaen efo'r bleidlais am ymweliad safle felly. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu'n erbyn ymweliad safle os gwelwch yn dda? O blaid yr ymweliad. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn yr ymweliad safle? In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes wedi eilio, felly syth ymlaen. Cynghorydd Ken Hughes, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Cynghorydd Richard Owen Jones. O blaid. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. A cynghorydd Ian Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r penderfyniad wedi wneud i fynd am ymweliad safle, felly byddai ni'n dod yn ôl efo'r cais yma mis nesaf. A na ni, mae'r Pwyllgor ar ben. Ga i diolch yn fawr iawn i pob un ohonoch chi. Diolch. Diolch yn fawr. Tara. Tara. Diolch yn fawr. Diolch.